أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سبح اسم ربك الأعلى، الذي خلق فسوى، والذي قدر فهدى، والذي أخرج المرعى، فجعله غثاء أحوى. سنقرئك فلا تنسى إلا ما شاء الله، إنه يعلم الجهر وما يخفى، ونيسرك لليسرى، فذكر إن نفعت الذكرى، سيذكر من يخشى، ويتجنبها الأشقى، الذي يصلى النار الكبرى، ثم لا يموت فيها ولا يحيا. قد أفلح من تزكى، وذكر اسم ربه فصلى. بل تؤثرون الحياة الدنيا، والآخرة خير وأبقى. إن هذا لفي الصحف الأولى، صحف إبراهيم وموسى. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وصلى الله على رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. سورة الأعلى مكية وآياتها 19. بسم الله الرحمن الرحيم. Allah ceniiɗo wi: سبح اسم ربك الأعلى، الذي خلق فسوى، والذي قدر فهدى، والذي أخرج المرعى، فجعله غثاء أحوى. سبح, sen innde jawma, الأعلى, ɓaŋiiɗo. En njaalino يسبح, سبح, fi'lu maadi, fi'lu mudaari, nde go ɗum wari, her ɗo bo fi'lu amr. سبح, sennu, umroore man ɗum umrugo annabiijo صلى الله عليه وسلم be kala ummaatoore maako fuu. Ma'ana cene innde Jawmiraawo ɓaŋiiɗo. Sengo innde Jawmiraawo ceniiɗo man nde, sengo mo accina sifaaji leesɗi fuu. Ko leeɓanta zaati maako pat ɗum sengo innde Allah ceniiɗo. Allah walaa kawto, Allah walaa kore, Allah walaa ɓiɗɗo, o walaa goɗɗo o ɗo hawti be maako haa saani her saaneeji maako fuu. Cenen Jawmiraawo سبحانه وتعالى her maajum. Her Allah kam ɗum nakkasa. Ɓii Aadama on yi'ata teego man ɗum hayru mum, ɗum ɓesdaaru, daygo ɗum ɓesdaaru. Haa Jawmiraawo kam ɗum nakkasa. Allah o gooto haa zaati maako, o gooto haa laamu maako, o gooto haa maral maako, o gooto haa kala fii maako fuu. Allah walaa kawto, walaa ɓiɗɗo, walaa kore. Sen innde jawma her kala ko leeɓanta zaati maako سبحانه وتعالى. Annabiijo صلى الله عليه وسلم nde aaya ka jippi, o wi: "اجعلوها في سجودكم." Ngaɗon aaya man haa nder sujideere mon. Kala nde goɗɗo juulata fuu, سبحان ربي الأعلى وبحمده، سبحان ربي الأعلى وبحمده, ɗum maajum o yaktoto. Nder sengo innde Jawmiraawo سبحانه وتعالى, deerɗiraaɓe, sengo deftere maako. Teddina Qur'aanire nde ɗum innde Allah ceniiɗo, jogoro deftere man nde be senuye, jogoro alluha deydey ba tawɗen haa defte furwa ɗo be senuye. To tawi deftere nden, ta jo'ina nde haa lesdi non, ɓaŋta nde yowa dow huunde, to filoore, to leggal, to hannde woodi ko waɗa ngam jo'ine, Ɗo fuu nder sengo innde Jawmiraawo subhanahu wa ta'ala. Non bo taa winde innde Allah ceniiɗo sakkine haa lesdi. Ɗereyel gonngel ko nandi be muuɗum lattu tawen ɗum innde Allah ceniiɗo sakkini. Ɗo pat nder sengo innde Allah ceniiɗo, reengo innde Allah man nde haa nde woni fuu nde wona nde ɓaŋiinde. To sey kakkilanen ɗum masin. Ɓiɓɓeeji ɗon njanga, ɗon jogo kayeeje ɗe maran innde Allah ceniiɗo. Laarani haa toy kaye man jooɗi, haa toy goɗɗo bismillahir rahmanir rahim, innde Allah nde haa toy nde woni. Ɗo fuu nder sengo innde Jawmiraawo ceniiɗo. Alladhi khalaqa fasawwa. Jawmiraawo ceniiɗo wi kanko Allah ni umruɗo en cenen innde maako her ko leeɓanta zaati maako o, kanko woni taguɗo tagaale fuu. Ayyu ko ngiɗen pat huunde man nde walaano. Asama walaano, lesdi walaano, kala naange walaa, lewru walaa, koode walaa, walaa jemma, walaa nyaliwma, walaa ɓiɓɓe Aadama, walaa malaa'ika'en. Alladhi khalaqa kulla shay. Allah on tagi kala huunde fuu, fasawwa, o foondi tagdi huunde man. O feerni kala huunde fuu, o tagi kala huunde fuu, o tagri nde bo dow sifaaji ɓurduɗi wooɗgo. Deydey no huunde fuu haani wongo ɗo, non taweten Jawmiraawo waɗi nde. Sifaaji ɓurɗi wooɗgo o hokki huunde man. O tagi kala huunde fuu, o foondi nde. Nde warata nde daddattirnde. Kosɗe huunde fuu waawan rondaago ɗum. Hoore mum waawan luttugo dow ɓanndu mum. To ɗum sanjanno, ɗum hooca reedu ngiiwa, ɗum hokka ɓii Aadama. No o huwataano, walaa no o yaara. Dabba ngonga bo to hoocanno hoore mum, yowana huunde wonde feere, waɗataano. Koskon dabba ngonga, to yowani ngonga yahataa. Allah waɗi khalaqa fasawwa. O tagi, o foondi huunde pat, no ɓanndu huunde man foti teddugo mum, kosɗe mum bo non yaarata ɗum. Non hoore muuɗum foti, non kala sifaaji muuɗum fuu. Nden Allah o, kanko wiyete taguɗo kala huunde fuu nde tagaande. To en ngi'i huunde en nani pat, ɗum tagaaɗum e taguɗo ɗum man Allah ceniiɗo. Allah wiyete marɗo hikma, o waɗi huunde pat, waato nde fotindirnde haa tagaale maare. Huunde fuu to a laari, a numata ɗum kam to sanjino ni ɓuran. Ndaa huunde nde Allah tagi nde, amma to kosɗe wonno babal noppi, ɓuranno wooɗgo, goɗɗo wi'ata ɗum. Haa kosɗe Allah waɗi ɗum ɗo, ɗon woni kanduɗum. Haa o waɗi juuɗe, ɗon woni kanduɗum. Haa o waɗi reedu, ɗon woni kanduɗum. Khalaqa fasawwa. O tagi kala huunde pat, o foondi huunde man banno nde haani waago. Walladhi qaddara fahada. Kanko wiyete Jawmiraawo koddiranɗo kala huunde fuu ko woni haa mum, ko huuwata, ko nafata. O hoddirani kala huunde fuu ɓaawo o tagi nde bo, huunde man nden kayre Allah siryini nde, nde tagaama, hoddiranaama nde bo ko nde huuwata fuu. Khasiyat, keeruruyeeji huunde man nde ɗo, Allah ceniiɗo subhanahu wa ta'ala, kanyum waɗi. Leɗɗe ɗe duniya ɗo pat kuugal maaje feere feere. Ngal ɗo haa muuɗum lammeenga, ngal ɗo ndijjeengol, ngal ɗo mbeleenga, leggal fuu be fii mum. To huɓɓiraama ndaa ko watta, cuurɗe maagal ndaa ko nafata, hannde ndiyam maagal ndaa ko nafata, haako maagal ndaa ko huuwata. Ayyu huunde dow duniya fuu non, dabbaaji ladde non, ɓiɓɓe Aadama'en diga ko taga ɗon njanga njokko keeruruyeeji tagaale Allah, haa jonta ɓe keɓaayi illa qalilan her ko Allah ceniiɗo waɗi haa tagaale muuɗum. To kanko Jawmiraawo o, huwa alladhi qaddara li jami'il makhluqat khasiyatuha, keeruruyeeji tagaale man. Huunde fuu ko sendi ɗum, faamuuji daddattirɗi, kala huunde fuu no woni feere. Nden o handi ɓii Aadama bo noy nafitorto be kuuje man. Ɓii Aadama no nafitorto be tagaale ɗe, lesdi ndi ɗo, nin non Allah gaɗɗo njamndi nder maari. E mo handi ɓii Aadama heɓtugo njamndi ɗon nder maari. Njamndi to ummi haa lesdi Allah waɗi ndi. O wasa o heɓa aluminium. O wasa, to o waɗi ni wartan ɗum cuivre o hoocata. To o wasri ni o heɓa ɗum njamndi ɓaleeri. Jamɗe feere, feere, feere nder lesdi man wonno. Qaddara fahada. O hoddiri, nden o handi ɓii Aadamaajo bo noy yottorto haaje muuɗum haa pellel man. Hendu ndu, Allah signi ndu kuuje ɗuuɗɗe masin. Ndu yaaran sawtu, ndu yaaran suuraaji, ɗum fuu maajum hendu man ndu waɗan. Amma mo handi ɓii Aadama heɓtini mo yaarugo haa ton maajum, ɗum fuu ɗum Jawmiraawo subhanahu wa ta'ala. To ɓii Aadama mawɓe ban men ni, o wi'a kay, kanko andi wiɗaago, andi recherche, o andi wiɗaago. Kanjum jokkini mo ɗum. Allahu subhanahu wa ta'ala o holli en ɓii Aadamaajo mo siwa andal sam bo qaddara fahada. Ɓingel to danyaama wurtake nder daada muuɗum, nyande wurti man mo ekkitini mo musingo? Moy wi musingo na andal caatungal woni haa mum? Endu man ndu yiɗi ndu nasta hunduko, o sooɓo, o andi bo to o sooɓake o ɗon mukki non kosam wurtataako, sey o dimba, o fooɗa, o sooɓa, o sooɓo, ɗam wurto, ɗam nasta nder reedu maako. To o maati weelo bo, o woyan, to o jogaama bo, o yahan les daada maako man. Ɗum ɗo ɗum Allah on andini, qaddara fahada. Ɓingel ngel bo to jangi andi musingo, Allah on andini mo no o musinirta. E to o kam ɗum ɓii Adama, dabbayel bo no heɓtiri ɗum kanyum bo? Noy dabba andiri musirgo haa daada muɗum? Allah tagi tagaale fuu, o foondi terɗe maaje. Allah waɗi bo keeruruyeeji haa kala tagdi fuu. Ko ndi huuwata feere, ko ndi nafata feere, ko ndi waɗanta ɓii Adama feere, ɗum leggal, ɗum hayre, ɗum lesdi, kala huunde fuu. E Allah handi ɓii Adama bo laawol yottaago nafitoro haa kuuje ɗe Jawmiraawo subhanahu wa ta'ala o tagani ɓii Adamaajo dow duniya. Ɗum ɗo ɗum moƴƴe mawɗe masin Jawmiraawo azza wa jalla holli ɓii Adama. Ɓii Adama handiti waɗi lekki. Njehen suudu lekki ɗo, tawen kininji ɓooɗe feere feereje. To ɗe ngari, ladde nde ndenni. Ladde darinde nde, haa maaje kininji on pat ngoni. Allah kam andi ɗi ɗonno. O handi ɓii Adama laawol yaago haa ton man. Leɗɗeeji feere feere, haa fuɗngooji, gasarle jamɗe ɗe ɗo. Jawmiraawo on subhanahu wa ta'ala wanginani ɓii Adama. O huɓɓa ampulji ngi'eten ɗo. Walaa ɗum ɓii Adamaajo waɗi, ɗum cigaaɗum haa lesdi man ɗon. Qaddara fahada. O hoddiri huunde man nde ɗon, o holli ɓii Adama laawol yottaago haaje muɗum bo haa maare. Walladhi akhraja al-mar'a. Jawmiraawo o, kanko woni gurtinɗo durdule, nokkuuje dabbaaji ndurata. Ma tar'ahu dawab, geene ko dabbaaji ndurata, kanyum bo Allah on tagi, holli dabba man bo kanyum bo laawol no yottorto haa dura, ɓii Adamaajo naftoro her dabba man kanyum bo. Fa ja'alahu ghutha'an ahwa. O waɗi durdule man ɗe ɗo, fuɗngooji ko durete man ɗo, o waɗi ɗum ɓaawo to zamanu maajum saalake, ndungu waɗoyi, dabbaaji nyaami, yimɓe ko accigo buudi ho man ko nyaamnirta ceeɗu bo, o waɗa ɗum ghutha'an ahwa, ɗum joorɗum ɓaleejum. Kuuje ngi'annoɗa kecce lahe go, ɗe loro ɗe njoora, ɓaawo yoorgo maaje, ɗe ngarta huunde ɓaleere, ɗum yaaɓe, ɗum sampite, ɗum dilla. Ɗum fuu ɗum kuuɗe Jawmiraawo subhanahu wa ta'ala. Allah cenɗo wi, kolluɗo dabbaaji ɗi laawol yaago duroya. Dabba fuu nyamdu muɗum feere, andi bo haa duroyta, andi haa tefata nyamdu mum. To yaali ko nyaamata, nyaamata. To yaali ko torrata ɗum, acca. Mo holli dabba maajum, Allahu subhanahu wa ta'ala, ban o wi haa aaya ngoɗka, "A'ta kulla shay'in khalqahu thumma hada." O hokki kala huunde pat tagdi mum. Caahu Allah hokki en tagdi men ndi, o handi ɓii Adamaajo bo no yottorto haa humtugo haajeeji muɗum. Ɗum kam fuu aayaaji, deerɗiraaɓe, ɗe Allah holli ɓiɓɓe Adama en baawɗe muɗum be enɗam mum dow bani Adama. Ɓorti ɓii Adama kam ko huuwi fuu. Kanko kam o kawtoowo, kuuɗo kam Allah. Kala ko ngi'eten dow duniya ɗo fuu, to a jangi aaya qaddara fahada ɗo, nangi ko ɓiɓɓe Adama en kuuwi kam pat, to zamanu yahoyi, haaje ɓiɓɓe Adama en waɗa, Allah wangina ɗum. Wakkatiji naane, haaje piirowal walaa. To ɓe njahata be maagal, lesɗe man ɗe andindiraay, ɗe keɓtotiraay. Haaje jaawal gongal jonta ɗo walaa. Ngam maajum Allah wanginaay piirowal. O acci ɓe ɗon mba'o dabbaaji nin non. "Wal khayla wal bighala wal hamira litarkabuha wa zina wa yakhluqu ma la ta'lamun." Allah cenɗo wi, "Al khayla wal bighala wal hamir." Pucci, bangalleeji e bamɗe, ngam mba'oɗon min tagi ɗum. O wi bo, "Wa yakhluqu ma la ta'lamun." O tagan goɗɗum bo ba'eteeɗum, amma ko onon kam on anndaa. Wolwana e man kam anndaa ɗum, amma ɗum ba'eteeɗum kanjum bo. Zamanu yahoyi, ɓiɓɓe Adama haaje on ɓuri pucci, o waɗani ɓe mootaaji. Ɗum ɗonno haa andal Allah cenɗo, o handaaki ɓii Adama yotto haa maajum, sey nde haaje maajum waɗi. Ɓii Adama huuri be moota bo, huuri be moota, haaje mum ɓuri non. Jonta to duniya fuu warti be mootaaji ɗo, yimɓe mbi'an saanji pat darake. Allah wangini fahin, deerɗiraaɓe, piirowal. Kangal bo ngal yaha coy coy ko moota yahata. Qaddara fahada, ngal ɗonno ko duniya jooɗi, amma Allah handaay goɗɗo heɓtugo laawol piirowal maajum. Hande ɗo ɓe mbi haaje ɓii Adama ɓurnga dow duniya ɗo pat, haajatu sur'a, jaawal. Jonta duniya ndu yottake segonji kumta diga continent haa continent, amma he'aay ɓii Adama. O ɗon yiɗi dabare wonde bo jaawal mum ɓura piirooje jontaaje ɗo. Ɓe ɗon kaɓda ɓesdugo yaadu maaje. Ngam ɗume? Haaje ɓii Adama on nde yotti fuu, Allah gaɗanɗo mo no o wuurda haa duniya, yottina mo haa heɓtugo bo yaakeeji maako. Lissaafiiji, ɓiɓɓe Aadama be ko'e mum ngaɗanno. Haaje ɗon ɓesdo, Allah ɗon wangina. Haaje ɗon ɓesdo, haa yimɓe njotti haa suub. Hande, huunde man nde walaa haa nde wari. Nde ɗonno haa anndal Jawmiraawo ceniiɗo. No ɗum yaarata? Téléphone man na ɗum njamndi. To goɗɗo meemini ɗo, to hendu Allah hoo'ata. Hendu man kam ndu ɗon diga naane. Amma siriya man, hande go ɓii Aadama o yotto ɗo, ɗum woni jotti ɗum jonta. E ɗum accata bo haa nyande duniya timmi. To nden kala moƴƴe fuu haa Allah ummoto, Allah wiyete getteteeɗo be maaje. Ɓii Aadama kam walaa ko waɗi sey o kawtowo ɗum bo Allah on tagani mo anndal hawtugo man bo nder hoore maako. Allah hokku en yettugo Allah ceniiɗo. Ndaa ni, nden Jawmiraawo ceniiɗo, o hollan kadi nelal maako haa Annabiijo sallallahu alayhi wa sallam. O wi: "Sanuqri'uka fala tansa." Min janginte ya Muhammadu, a yejjititta. Bana aya janguɗen haa Suratul Qiyama to: "La tuharrik bihi lisanaka lita'jala bih, inna alayna jam'ahu wa qur'anah, fa idha qara'nahu fattabi' qur'anah." To, ɗo bo non Allah ceniiɗo wi mo, min janginte fala tansa, a yejjititta. Ɗum bo ɗum kayefa. Annabiijo o sallallahu alaihi wasallama, o meeɗay jangugo, o meeɗay windugo bo, o winday bo haa o maayi. Innde maako mbi'a mo windu Muhammad ɗo, Allah haɗi mo andugo ɗum haa dow duniya ɗo. Kanjum man ɗo, haa men kam ɗum nakkasa, to goɗɗo ni o ummi, ɗum nakkasa haa maako, haa annabiijo kam ɗum daraja. Ngam Allah waɗi ɗum laatto mu'jiza. To o jangunooɗo, o wonno ba yimɓe mari annde ɗo, annabaaku man na yimɓe njaɓanta mo nden. Ɓe mbi'a ɗum moodibboojo on falti nonnon, be anndal muuɗum waɗi wartiri hoore mum annaboojo. Amma ko o jooɗi, mbinda innde maako Muhammadu, o heɓta jangugo nde, o annda windugo nde bo. E amma Jibril wara saatana mo. To saatani mo ɗo woore non. Aran kam ɗon no sukli mo, Allah wi mo kay, na irin jangirde min janginte nde ka a yeggititta nde. Sanuqri'uka fala tansa, min janginte ko a yeggititta sam. To a janginaama ɗum ɗo, kanjum kam ɗum mahake haa nder ɓernde ma, na a gejjitoowo ɗum. Ɗum kam wurtataako ma, illa ma sha Allah. Illa man istisna munqati, maana lakin. Lakin ko Allah muuyi wurtingo her maaɗa be naskugo. Aya jippotono ngam non leeɓanta yimɓe wakkatiire man. To imanaaku ɓesdoyake, Allah ceniiɗo nasa kiita ka ɗo man, wurtina ka haa annabiijo sallallahu alaihi wasallama, jippinana mo kiita ngoɗka feere. Ɗum ka waɗan nden ka ɗum iwi diga Allah ton. Amma an ɓe jangini ma nden a yejjiti kam, Allah wi ɗum diwi ɗum haa maaɗa. Ɗum waɗata. Innahu ya'lamul jahra wa ma yakhfa. Jawmiraawo o, o annduɗo banguɗum e birniiɗum. Banguɗum e birniiɗum tagaale. Banguɗum e birniiɗum konnguɗi be kuuɗe. Banguɗum ko wirni nder lesdi, haa asama, nder maaje, fotanan Jawmiraawo azza wa jalla kal. Yiigo en be yiigo ko woni nder beɗi lesdi jeeɗiɗo, kal haa Allah ceniiɗo. Ɗum gootum. Wa nuyassiruka lil yusra, min koynante bo koyeende ya Muhammadu. Maana min poondete be diina shari'a koyka. Njahanan ka ɓii Aadama be koyɗum. Walaa ba diina Islam ɗo yaali dow duniya. Yimɓe ngoni dow duniya ɗo, tuubu maɓɓe man ɓe mbarmbartira. Yimɓe annabi Muusa, nde ɓe ndewi nagge, ɓe tuubanan Allah, na faqtulu anfusakum, Allah wi ɓe. Ɓe mbarmbartira ngam Allah jaɓa tuubu maɓɓe. Waran rewnooɓe nagge ɓe, ɓe ndewaay mbara ɓe. To coɓe meemi ɓe ɓanndu, ɓe kefa. To limce, ɓe ta'a walla ɓe ngula. Hannde ɗo coɓe ko ɗeye lallugo tan. Ƴamay sabul, ƴamay ko ɗume, lalla haa huunde on itta limce. Ɗum woni ɓii Aadama senake. Tuubu, ɓii Aadama tuuba be sarɗiiji ɗi annduɗen. Yo Allah hokkan annabiijo men sallallahu alaihi wasallama, ban o wi shari'a koyka. Wa nuyassiruka lil yusra. Diina koyka, kanka woni shari'atul Islam. Fadhakkir in nafa'ati dhikra. Waazu ya Muhammad, waaza, to waazu man nafi. E to nafaay fu an kuugal ma yottingo. Waaza ɓiɓɓe Aadama'en, nokku waazu nafata ɓe, siftinorgo nafata ɓe. Banno Allah ceniiɗo wi: "Fadhakkir bil Qur'an man yakhafu wa'id." To, aya man holli deerɗiraaɓe, annabiijo kuugal maako ɗo waazaago holla yimɓe ɓiɓɓe Aadama'en deydey ko woni haa laahira, ɓe kula ɗum diga e maayay. Sayadhakkaru man yakhsha, waato on ni kuloowo Allah ceniiɗo, o naftorto, o waazitoro be ko annabiijo wi'ata mo. On kuloowo Allah, hulan laahira, hulan yangada laahira fuu, nafitorto be ko annabiijo wi'ata ɗo. Wa yatajannabuhal ashqa. Ashqa gabtaro bo, luncito woɗɗo fiɗɗo. Kanyum bo jaɓata, nanata ma sakko jaɓa. Ɗo woni keefeero mo latti gabtara ko windana ɗum. Nden Laawol tindinoore yaarande haa hayru kam, tindinoore annabiijo tan, sallallahu alaihi wasallam. Ɓii Aadama o, haa o woni ɗo, na waɗa mo ɗo kam o anndi ɗum. Laahira woni o anndaa. Haa ɗo man bo a anndaa non, to ngonɗa? Toy ngonɗa jonta? E to ummiɗa ngarɗa haa ɗo? Ƴamɗe tati fuu ɓii Aadama jaabataako, sey to diina jaabake mo. To iwɗa, to ngonɗa, to njahata, walaa jawaab o mari. Ko moy kayum kam yii marwangol ngon, to kanko o danyaama, o wi'a ɗon o ummi. To wuro wongo bo kanko o anndi. E to ummiɗa? Walaa annduɗo ma, de yii hoore mum ni non, asama ɗon dow mum, lesdi ɗon les muuɗum, o ɗon laara jihaaji tan, walaa haa o anndi o woni. Walaa baawanɗo wiigo mo to o iwi sey diina, sey annaboojo. Walaa baawanɗo wiigo mo haa o woni jotta bo toy, ɗum bo sey diina man kan wi'ata mo ɗum. E to a sotti duniya ɗo bo to njahata? Ɗum bo walaa jawaab. Haɓre fuu ɓe ngasa lesdi ɓe nastina mo. Amma o anndaa o dilli. Jawaab man sey diina. Nden nanɗo ko annabo'en ngaddi, on woni annduɗo haa woni, annduɗo haa iwi, annduɗo bo haa yahata. Kanjum Allah ceniiɗo wi'i, waato on kuloowo Allah ceniiɗo, o waasitorto be ko annabiijo waddani mo, o naftoro, sanja ngeendam maako ɗo yaha be ngeendam annabiijo sallallahu alaihi wasallam, ngeendam deftere Allah. E on gabtaro bo, o yoofa tindinoore ma, o nanga wooda. To o yoofi ko annabo'en ngaddi ɗo, o nanga tindinoore moy? Mo o tokki haa o yaha bo toy? Moy anndi haa woni sakko haa nanga mo junngo? Kala ɓii Aadama pat on potan, sey annabo'en anndi haa njahata. Annabo'en ɓen tokkotoɗa, sawru maɓɓe nangata, njottoɗa ta'a duniya ɗo be jam, njaha laahira bo be jam. Allah tokkina annabo'en alayhimu wassalam. Alladhi yasla an-nara al-kubra. Ashqa gabtaro o, kanko woni conotooɗo nasta yiite mange. Yiite alaahira nge, Allah tindiri nge be mawnugo. Kange woni yiite jahannam, mange hulniinge nge ɗo. To a nani narul kubra, narul akhira. Narul sugra bo, narul duniya. Ɗo kam cuurɗe jahannama man. Ngen kam dilli, acci cuurɗe mum nasti, walaa huunde haa dow duniya nde yiite walaa nder mum. Hayre ngaɗɗa ni yiite ɗon, leggal yiite ɗon, sona unnab, walaa leggal ngal dow duniya ngal yiite walaa nder muuɗum. Ɗum kam ɗum cuurɗe batte jahannam man, naa ɗum yiite jahannamaaye man. To Allah ceniiɗo wi'i gabtaro mo nanay ko annabo'en ɗo ngaddi, jaɓay waɗgo nofru mum nana, sakko haa sanja ngeendam mum, yeeɗiri no yiɗi, Allah maatini mo yaran mo haa nder yiite mange ɗo haa nder alaahira. To o nasti nge bo, ndaa no haal maako wonata. Thumma la yamutu fiha wa la yahya. O maayata nder maage o foofta, o heɓata bo ngeendam boɗɗam. Maaygo heɓataako, yeeɗgo heɓataako. Non o wa'i non. Maaygo ɗum na Allah yiɗi ɗum dow goɗɗo. Maaygo walaa laahira. O ɗon nder yangada non haa foroy, ittataako. Ngam ngeendam maako duniya wonnori mo. Nden Jawmiraawo subhanahu wa ta'ala wi'i, "Qad aflaha man tazakka." Haqiiqa tinake, humti, hisi, on cenoriiɗo be ko annabo'en ngaddi. O nani, o jaɓi, o huuri, o kam senake. O tinake bo be senoraago maako be diina. Wa dhakara isma rabbihi fa salla. O inni innde jawmiiko, o juuli. O siftori manngu Allah, siftori laamu Allah, ɗum hulni mo. O juuli, o ayni diina maako. Ko waɗi o waddi fa salla, ɓurɗum haa diina pat ɗum juulde man. Nden to goɗɗo juulde bo o jogaaki nde kam, na walaa ko luttiri haa diina. Waane juulata kam, walaa ko luttiri. Ngam mawɗum maajum o sooyi. To nden kadi Allah ceniiɗo wi'i o siftori innde Allah, o rewi Allah. Fa salla man ɗo, o rewi Allah, nangan juulde man be kala dewal fuu. Bal tu'thiruna al-hayata ad-dunya. Allah ceniiɗo wi'i, accu on ɗon cuɓi ngeendam duniya dow alaahira. Ɓiɓɓe Aadama en ɗon cuɓi ngeendam duniya. Duniya re'ooru, timmooru, taskitinta bo, anndaa bo nde wurtoto. On ɗon cuklori be maaru, on ɗon ngejjiti alaahira. Ko woni yejjititgo alaahira ɗo, na goɗɗo na min kam mi yejjitay laahira. Ɗum ɗo haa hoore am, kuugal watta ɗum. Yejjititgo alaahira kam, na terɗe ma ndimbantaako alaahira, na jemma na naange, o ɗon woni gejjitɗo alaahira. Yiɗgo duniya bo, na be hunduko goɗɗo tan yiɗi duniya, kuugal maako hollata. Jonta to en ƴami juulɗo ko moye ɗume ngiɗɗa, laahira be duniya, mo wi'ete duniya ɓurmi yiɗgo? O wi'ete min kam laahira ɓurmi yiɗgo. To ƴam kuuɗe maako kadi ɗen bo njaabele. Diga fajira haa naange muta ko o huwanta? To hiiri haa jango ɗume o huwanta? To duniya terɗe maako ndimbani kam, nden kam duniya man ndun o ɓuri yiɗgo. To laahira bo non. Yo sifa man haa juulɗo ma, ndaa no ka woni, sakko heeferɓe wolwanteeɓe kam, laahira kam ɓe anndaa ɗum, ɓe ngiɗaa ɗum, ɓe ɗon cuɓi ngeendam duniya man tan. debbo duniya, saare duniya, nyamdu duniya, njaram duniya, kala ko woni haa dow duniya fuu, kanjum ɓe cuɓi dow alaahirajum man. E Allah ceniiɗo wi, "Wal akhiratu khayrun wa abqa." Laahira ɓuran duniya ɗo wooɗgo, ɓuran bo luttugo. Tagɗo ɗum man o, kanjum man woni, a yehi haa cooda njamndi. Tappuɗo ndi usine man wi'a ndaa ɗo ɗum original, ɗo bo ɗum adaptation. Maana ɗo ɗum aslijum, ɗo bo ɗum huunde nyimminaande. To cotta, duniya man ndu ngiɗɗen ndu, Allah tagi ndu. Asamamaaru, naange, lesdi, koode, na enen ngaɗi ɗum. Enen kam jawmiiru wolwani en. Laahira bo en ngi'aay, jawmiiju wolwani en. O wi ndaa duniya ndu ngiɗon, ko tagmi haa maaru ɗo, ɗum pat maajum mi tagɗo laahira, laahira man ɓuran duniya, ɓuran duniya duumaago bo. To nden ko haani kam, ƴoyɗo kam jaɓoowo wasuye Allah, hooca ko Allah wi, o waɗa laahira man ɓuran fakat, banno Jawmiraawo ceniiɗo wi, kuuɗe maako ɗuuɗɗum kam pat doggana gal laahira, duniya bo o jogor ɗum larura. Duniya ɗo o jogor ndu larura. O huuwan, o filan, o waɗan ko tefata duniya pat, ngam ɗum larura. Haa maako larura tan, amma na ɗum maksad. Na ɗum nufaye maako, e na ɗum haaje maako bo. Ndaa ni kadi nden ɗum felgo ɓiɓɓe Aadama en, suɓgo maɓɓe duniya dow alaahira ɗo, Allah ceniiɗo feri ngam laahira kanjum duumoto, laahira luttan. Abdullahi bin Mas'ud o jangi aaya ka, nden o wi yimɓe maako, "Atadruna lima atharna al-hayata dunya al akhirah?" On andi jonta ko waɗi cuɓɗen duniya dow laahira na? Qalu la. Ɓe mbi min anndaa. Qala li anna dunya uhdirat wa ujjilat lana bi ta'amiha wa sharabiha wa nisa'iha wa ladhatiha wa bahjatiha, wa inna al-akhirah ghuyyibat wa zuwiyat anna fa ahbabna al-ajila wa tarakna al-ajil. O wi ko waɗi kam, duniya wanginanaama en. Nyamdu mum, njaram mum, rewɓe muuɗum, belɗi muuɗum, ŋarol muuɗum. Laahira bo wirnaama, nde ɗum wirna ɗum sottina yeeso meeɗen, ɓiɓɓe Aadama en cuɓi duniya dow alaahira. E suɓgo duniya bo, kanjum woni hoore kala boofol haa ɓii Aadama fuu. Ni, Allah ceniiɗo wi, "Inna hadha la fi suhufil ula." Ndaa waazuuji ɗi Allah wolwani en nder suurawol ngol, hollugo en baawɗe Allah. Kanko tagi duniya ndu fuu, tagi kala keeruruyeeji gonɗi haa tagaale, handi ɓii Aadama no nafitorto. Kanko on baawɗeeji maako ɗi o limti. Haa ragare suurawol mon ko o waazi, haala taata duniya ɗo ndu haɗa ɓii Aadama laahira. O wi ndaa waazuuji ɗi ɗo, la fi suhufil ula, ɗi ɗon ngoni haa ɗereeji arani bo. Na an annabiijo feere ɗum jippina dow ma, annabo en artinooɓe bo, ɗereeji maɓɓe ngoodi waazuuji man, suhufi Ibrahima wa Musa. Ɗereeji annabi Ibrahim be ɗereeji annabi Musa hokkano pat, waazuuji man ɗiɗo ɗo, ɗi bindana ɗi kamɓe bo, ɓe kolla ɗi ummaatooje maɓɓe. E Musa alayhi salam, o woodi Tawreta, o woodi bo suhuf. Ɗereeji man ɗiɗo, o woodi kanko bo ɗereeji 10. Abu Dharri wi, "Sa'altu Rasulallah sallallahu alayhi wa sallam an suhufi Musa ma kanat." Ɗereeji annabi Musa man ɗum ɗiye no? O wi mo, ɗi lattake no ɗum ɗereeji ɗi miccuyeeji waazu corok, kanji kam na ɗum Tawreta, ɗum waazuuji non ngoni haa maaji. Misal maaji, "Ajibtu liman ayqana bil mawti kayfa yafrahu, ajibtu liman ayqana bin nar kayfa yadhaku, ajibtu liman ra'a dunya wa taqallubaha bi ahliha kayfa yatma'innu ilayha, ajibtu liman ayqana bil qadar thumma yansib, ajibtu liman ayqana bil hisab thumma la ya'mal." Irin ɗo misaaluuji on woni haa nder deftere Suhufi Ibrahim man. Mi hayɗini on jaɓɓiɗinɗo maayde ɗon no o seyorto dow duniya. Seyo maako ɗo e toy? O ɗon jala, o siwa jaldugo waade wari yottake. To seyo maako? O wi, mi hayɗini jaɓɓiɗinɗo yiite laahira nge nge ɗon no o jaldata. Mi hayɗini goɗɗo ni giiɗo duniya e no ndu watta yimɓe maaru. Waane goɗɗo duniya, ndaa no ndu waɗi mo, ndaa no ndu waɗi mo. Kadi kanko man o, no o de'itirta be maaru. Mi hayɗini bo o wi, on jaɓɓiɗinɗo hoddiroore ɗon, no o to'irta. E mi hayɗini bo jaɓɓiɗinɗo korosule darngal ɗon, nden o huwata bo haa dow duniya. Irin waazuuji ɗiɗo, kanji man ɗin ngoni Suhufi Musa. To waazuuji man ɗi ɗon haa ɗereeji annabi Musa wa Ibrahim, be ɗereeji annabi Ibrahim, on bo waazuuji man jaalirɗi haa nder deftere mum. Kanji man ɗin Allah waazori ummaatoore annabiijo sallallahu alayhi wa sallam. Bismillahir Rahmanir Rahim. Hal ataka hadithul ghashiya? Ƴamɗe ɗe ɗe ngaran istifham. Istifham man tashwiq, ngam weegnugo nanoowo. Jonta defte ɗon ngaɗe haa jangirle ɗo su'al be jawab. A arta a janga su'al, jawab wara. Ngam haa ɗum findina hakkilo dow yiɗgo jawabu man. Huunde nde Allah andinaay annabiijo tawon, sallallahu alayhi wa sallama, amma o wi'a mo, a andini na, habar kaza warani ma na, kazajum hewtake ma na, alhaali bo o andi o jippinaay ɗum dow annabiijo, sallallahu alayhi wa sallam. Haa ɗo o wi mo, habaru ngeeca darngal warani ma na? Al-Ghashiya ɗo, ɗum innde nder inɗe nyalde darngal. Ko wi non ɗo, ngam ghasha man na maawaago, ngal maawoto ɓiɓɓe Aadama en pat, be caɗeele maagal, be kuleeli maagal. Kadi habaru darngal ngal hewtake na andal ma na, ya Muhammadu? Walla bo kala nanoowo jangoowo fuu, habar man hewtake ma, habaru darngal? Ma'ana ndaa no ngal wonata. Yimɓe tammi sendaago. Darngal to waɗi ɗo ɗum kata, sakaago ɓiɓɓe Aadama en. Wujuhun yawma idin khashi'a. Geece, to Allah wolwani yeeso ɗo, ɓii Aadamaajo on wolwana. Ngam yeeso ɓurata teddugo haa ɓii Aadama fuu. To yeeso man to ngo wolwanaama, kango wanginta seyo, kango wanginta kulol, kango wanginta yiɗgo, kango wanginta waygo. Kala huunde fuu alaama muuɗum ɗo, yeeso, habar ɓernde ƴami yeeso. To, nden Allah Ceniiɗo wolwanan geece man, amma jawmiije en o nufoto. Wujuhun yawma idin khashi'a. Allah Ceniiɗo wi, to darngal darake, geece goɗɗe nyande nden ngonan khashi'atun, yaani jankiniiɗe, jawniiɗe, toskitiniiɗe. Jawniiɗe, toskitiniiɗe, kultorɗe, ngam ɗe ngalaa kuuɗe booɗɗe haa dow duniya. Geece man ɗe ɗo jawmiije en, amilatun nasiba, huuwanɓe to'anɓe, ɓe kuuwan ɓe to'an tan, ngam ɓe ngalaa kuuɗe ɓe njaade alaahira. Ɓe ɗon njooti dow kuuɗe, ɓe ɗon torro be kuuɗe man, ɓe ɗon ɓe waɓtarɓe haa nder yiite. Heeferɓe man ɓe, deerɗiraaɓe, fassirooɓe mbi, ɓe ɗon to'a, ɓe ɗon bo nder ngaɓtaraaku, nder bone. Ɗum ɗume ɓe kuuwata man? Nana kuuɗe duniya ɗo yaago huuwa warta somnata ɓe go. Dasgo callalli haa nder yiite, fooɗeego nastine ɗo, umreego wa'a sa'ud, dirta, jippa, naste ɗo, nyaame zaqqum, njare hamim, njare gassak, kanjum on comri maɓɓe. Amilatun nasiba. Huuwanɓe to'anɓe, ɗum ngangal woni kuuɗe maɓɓe. Kala ko ɓe kuuwi fuu, doole ɓe yaago haa to. Weelo loowe nder deeɗi maɓɓe nder yiite ɗo ni, haa weelo man ngo waɗa ɓe sey ɓe nyaama zaqqum. Zaqqum bo na huunde nyaameego, weelo man ngo yotto nder yiite man ɗo, sey ɓe nyaamoya zaqqum. Nyaamgo zaqqum go kanyum bo, bone muuɗum yarna ɓe ndiyam ngam nyawɗam maajum. To ɗum ɗo timmi, duuɓi goɗɗi bo, ujineeje goɗɗe bo wa'oyaago sa'ud. Ton bo yanga ɗum to timmi, dirtaago dilla gal boɗɗe cuppata ɗum. To timmi, yaago haa jahe njahata cuppoya ɗum. Ɗo woni ngeendam ɓii yiiteejo. Ɗo Allah wi amilatun nasiba. O kuuwoowo, o to'oowo, amma na ngesa maako o remoyta. Kuuɗe maako man woni ɗe ɗo. Dasgo callalli ɗi zabaninko'en taari mo. Tuccitinaago ndego dow hoore. Ko nandi be ɗum ɗo. Allah reen en ɗum. Allahu akbar. Tasla naran hamiya. Geece man ɗe ɗon naata cono nder yiite wulnge, Allah Ceniiɗo wi. Ɗe nasta yiite huɓɓitteenge be saatugo. Yiite man nge ɗo nge huɓɓa, nge wuli, nge wuli ni, haa nge warti laza dow konne'en Jawmiraawo subhanahu wa ta'ala. Tusqa min aynin aniya, ɓe ɗon njarne her ndiyam pantuɗam haa waywugo. Walaa nguli gaɗa man, ɗum woni ma'un aniya. Laysa lahum ta'amun illa min dari. Ɓe ngalaa nyaamdu haa nder yiite man ɗo, sey dari'u. Dari'u ɗum fuɗngo wi'ete shibriqu, fuɗngo hallungo. Haa duniya ɗo ma to dabba nyaami nde go waata. Huɗo maajum, to ko fuɗne nder yiite maajum ngam ɓe nyaama ko. Haa ɗo en nani ɓe ngalaa sey dari'. Babal gongal bo ɓe ngoodi zaqqum. Haa to bo laysa lahum ta'amun illa min ghislin. To, kadi yiite man na ɓe feere feere en, yangadaaji on bo feereeji, nonde nde ɗo kam walaa kam kanko mari sey dari'u man. Woɓɓe feere ngoodi zaqqum ngal yangada um. Woɓɓe feere ngoodi ghislin. Walla bo ɗum zamanuuji. Duuɓi 1000, ɗo kam dari'u ɓe nyaamata. Duuɓi goɗɗi bo ujineeje, ɗum bo zaqqum ɓe nyaamata. Ɗum fuu ɗum nyaamdu maɓɓe haa nder yiite man ton. Waato Allah ceniiɗo wi'i en bo dari'u man to ɓe nyaami, la yusminu wa la yughni min ju'. Faynata wo'ina ɓandu, e hisnata bo weelo. Na kanjum nyaamta ɓii Aadama haa duniya. Ɓandu maako sembiɗa wooɗa, o nafta o huwa kuuɗe maako, o nyaaman ngam maajum. Yo, e nonnon bo weelo bo waata reedu maako, ɗiɗi man fuu walaa. Weelo kam naane ma na Allah waɗ ɗum ngam ɓandu ɓii Aadama lutta. To o nanata weelo kam, na o nyaamatano. Be weelo man ɗon ma woɓɓe kam ɗo kuwano yiɗgo huugo man haa do'o. To Allah waɗi weelo ɗo ban ɗum alaama. To ni huunde ba nebbam ɓadake timmugo, ɓe nganna goɗɗo sonoriyel haa kuuje goɗɗe feere, o faama nebbam ɓadake, walla kontere holla mo ɗo, kanjum woni weelo. To weelo man ngo ɗo, ngo sappinan ɓii Aadama ɓandu ma haa lutta kam nyaam, nyaam. To o sali nyaamgo, ngo ɗo ɓesdo, sey ngo forsa mo ya o nyaamoya. Ɗo woni weelo haa duniya. To nyaamgo bo ngam mbara weelo man, nawɗum maago itto, e bo waato ɓandu maako sembiɗa, wooɗa, waawa rondaago kuuɗe duniya maako, o huwa ɗum be kuuɗe laahira. Amma kamɓe kam, boteeji man ɗiɗi fuu ngasanta ɓe haa laahira. Nyaamdu man ndu wo'inta ɓandu, ndu sembiɗinta ɓandu, e ndu hisnata bo weelo. Ɓesda nyaamgo weelo, ɓesda nawugo ɗum nder yiite maajum. Ɗon nyaama non. Wal iyadu billahi. La yusmin wa la yughni min ju'. Allah ceniiɗo wi, "Wujuhun yawma idhin na'ima." O sifake yeɓre woore kam, nonde ɓiɓɓe Aadama en warno nde duniya ɗo, annda haa woni haa maayi. Walda be Allah, walda be diina, maayri non, ɓen kam nda no haal mum wa'i. E wonɓe haa duniya ɗo be khilafun nafs, ɓe luuti nafsuuji maɓɓe, ɓe koo'i laawol ngol Allah waɗi, ɓe acci ngol ɓe ngiɗi. Ngam laabi kam ɗiɗi non, ni ngiɗmi ngaɗanmi, aa bo no Allah yiɗi ngaɗanmi, kanjum tan. To ɓe kooci no Allah yiɗi ɓe kuuwi dow duniya ɗo, kamɓe bo Jawmiraawo sifi ɓe. O wi, "Wujuhun yawma idhin na'ima," geece goɗɗe nyande nden neminiiɗe. Ɗe ɗon mari ŋarol, ɗe ɗon mari seyo, ɗe ɗon njayna bo. "Ta'rifu fi wujuhihim nadratan na'im," Allah ceniiɗo wi, a ɗo yi'a haa geece maɓɓe ɗo ŋarol neema. "Li sa'yiha radiya." Ɗe gerɗiiɗe bo kuuɗe maaje. Ɓe kuuwino kuuɗe haa duniya, ɓe tawi Allah jaɓani ɓe kuuɗe man, hinnorake be maaje, ngam maajum ɓe yerdi ɓe ko ɓe kuuwno haa dow duniya. "Fi jannatin aliya," ɓe ngonan her aljannaaji ɓaŋiiɗi, gese haa towɗe, nokku mum towɗum, fodde mum towɗum. Haa nder cuuɗi maɓɓe ɓe ɗo kolɗini. "La tasma'u fiha laghiya." A nanata nder aljanna ka laghiya, konngol lakasngol kallungol fuu. Waane huɗi waane, duuɓi foroy watta nder aljanna. Waane aybi waane, walaa. Waane nyo'i waane, walaa. Waane fewni waane, ɗoyta ɗum fewre, walaa. "La tasma'u fiha laghiya." Kala wolde torroore, wolde hallunde pat, Allah wi walaa nder aljanna. "Wa naza'na ma fi sudurihim min ghillin ikhwanan ala sururin mutaqabilin." Ngam timmitingo belɗi aljanna ɗo, goɗɗo fottan nder aljanna be barnoɗo ɗum, yiide ɗo hakkunde maɓɓe, ngam Allah itti kitkaaji ngalaa hakkunde maɓɓe. Ɗo wi'ete aljanna. Jawmiraawo ceniiɗo wi, "Fiha aynun jariya." Woni haa nder aljannaaji man ɗo, ndiyam iloojam, ndiyam ɗo ila salsabil. Welgo kam her maajam haaɗi. "Fiha sururun marfu'a." Won nder aljannaaji ɗi leece towɗe. Towɗe towgo maago he'an bana asama be lesdi ɗo bo to goɗɗo yiɗi. No o yiɗi ngo fartata. To yaake o jooɗoto ngo ɗon jooɗi bannin non. To o yiɗi ngo yaha deydey caka ɗo be maako. O yiɗi o dilla haa no o yiɗi fu be maago. Naane ma muuyo maako huwata. Allah on hokki mo ɗum ɓii aljannaajo. Ko o numi fuu, huunde man nde latto wakkati man nden. Ngo ɗo waara zabarjad, yaqut, cardi, kaŋŋeeri, lu'ulu, kanjum man ngo sanyira. Na ɗum leɗɗe ɓe cehi, ɓe kawti, ɓe ngaɗi leeso man, na ɗum jamɗe ɓe cudi, ɓe ngaɗi leeso man, ɗum waɗi ɗum. E mo huuwi ɗum bo, ndaa mahuɗo asama ɗo, kanko waɗi leece maajum haa nder aljanna. Kuuɗo asamanji ɗo, kuugal maako waɗi leece man. Naa ɗum yimɓe ekkitini o wi njaha ngaɗa leece maajum. Gaɗɗo lewru be naange, kanjum waɗi leece maajum. Ɗe ɗo won leece yimɓe aljanna. Wa akwabun mawdu'a. Ɓe ngoodi bo koobji liɓaaɗi ngam yargo maɓɓe. Ɓe ngoodi koobji man ɗon njooɗi pelle ɓe njarata, waranɓe hokka ɓe nyeɗa, hokka ɓe ɓe njara. Ɓe ngoodi bo namariqu masfufa, ɓe ngoodi gaflaaje, filooje ɗe ɗo, ɓe ngoodi ɗe ɗon ngaɗi sasɓuuji haa ɓe ngonata fuu. Ɗum bo ngam pelle jooɗaago nemino maɓɓe. Wa zarabiyu mabthutha, ɓe ngoodi be'itte, ɗen maajum fakhira, booɗɗe, tilimɗe, ɗen bo ɗon mbe'itana ɓe haa seraaji aljanna maɓɓe. Leece, koromje maɓɓe, be'itte maɓɓe, filooje maɓɓe, ɗum fuu Jawmiraawo azza wa jalla waɗani ɓe ɗum. To Allah cenɗo, o wayltan hujjaaji gaɗanɗi yimɓe Makka e kala garɗo ɓaawo maɓɓe pat, jaɓa ko annabiijo waddi ɗo, sallallahu alayhi wa sallam. O wi: "Afala yanzuruna ila al-ibili kayfa khuliqat?" Ɓe ngi'aay na faago e geelooɗi no Allah tagri ɗi? Enen kam to en ngewtanaama ngeelooba, yama en anndaa kayeefa man. Amma kamɓe kam ɓe anndi kayeefa ngeelooba. Wonno Allah tagri nga tagdi kayeefaare masin. Kadi ɓe ndaarata ngeelooba nga ɗo na, daarɗe ɗe miccitaago ŋarol maaga no wa'i, tagdi maaga no Allah tagri nga, kayeefiiri masin. Ngeelooba man nga ɗo, nga waawan, ɓe mbi'a nga safinatu sahara. Allah waɗi nga haa pelle ndiyamji caɗi, ton nga wonata. Nga yahan balɗe tati nga yarta ndiyam, goɗɗo ɗon dow maaga yaha jahangal muuɗum. Ngam ɗabi'a babal haa nga woni man Allah hokki nga. Nga woodi bo, kosɗe maaga ɗo woodi taawe. To nga ɗon yaha nder désert, to nga yaaɓi, kosɗe man naɗɗino, no mbiyeten tarsino ni, yaaja, nga mutata kanga. Haa puccu yahata, haa wamnde yahata, ngeelooba yaaɓa tab tab yaha, ngam to yaaɓi ni kosngal muuɗum man yaaja, warta bana to goɗɗo yaran moota haa pellel désert, na sey pino makko, yo non Allah waɗani nga. To nga ɗon yaha haa dow hannde ƴolde ni non ma, nden kam walaa goɗɗum feere. To nga ɗon yaha dow désert man ni, kosɗe maaga ɗon jogi nga, ngam man kanga yahgo haa maaroga ɗo, fotan be yahgo haa joorɗum kalkal haa maaga. To ɓii Aadama mari haaje wa'oto nga, ɗum dabba, amma nga anndi nga hofo nga, o waawataa wa'ago ngeelooba nga ɗon dow. Ngi'a nga hofake. To o jooɗake nga anndi o ummoto, nga ummo be maako nga dilla. Baawɗe ɗe Allah waɗi haa ngeelooba man ɗe ɗo, o wi ɓe ndaaraay ɗe, ɓe ngi'aay baawɗe no Allah tagri ngeelooba. Afala yanzuruna ila al-ibili kayfa khuliqat, wa ila as-sama kayfa rufi'at. Ɓe ndaaraay bo her sama bo na, no Allah ɓaŋtiri ɗum. Juulirde men nde ɗo, deerɗiraaɓe, meetirji seeɗa. Allah anndi jamɗe noy tigga ngam nde daro. Allah anndi leɗɗe noy pala ngam nde daro. Siman be kaa'e noy. Asama nga ɗo, deerɗiraaɓe, nga pat maaga, Allah cenɗo nyiɓi nga, darni nga min gayri amadin, walaa gimsigal ko gootal ngi'eten. Ɗo dari be baawɗe Allah non. Ɗum ɓe ndaaraay baawɗe man ɗe kayeefa maaje. Ɓe ndaaraay ɗum, no Allah waari ɗum. Wa ilal jibali kayfa nusibat. E kooseeje bo no Allah tiggiri ɗum, henndu yaalini, ruwni hooseere men e naneego. Hooseere kam ɗo tabiti non. Wa ilal ardi kayfa sudihat. E lesdi bo no Allah we'itiri ndi. Haa gite ɓii Aadama kam, na ndi mbe'itaandi. No Allah we'itirani ɓii Aadama. Haa kanyum lesdi ndi ɗo bo, nden keeroruyeeji ko Allah waɗi haa nder maari, ɗum fuu maajum ɗum huunde hollande baawɗe Jawmiraawo subhanahu wa ta'ala, findina ɓii Aadama, holla mo Allah o woodi baawɗe, kanko tagani ɓii Aadama kala ko naftorto fuu. Nden o wi annabiijo sallallahu alayhi wa sallama: "Fadhakkir innama anta mudhakkir." Waaza ya Muhammadu, findin yimɓe, hollu ɓe habaru laahira. Innama anta mudhakkir, yeetaago ma an a gaazoowo, a pindinoowo ɓe, holla ɓe, ɗum woni kuugal ma. Lasta alayhim bi musaytir, a wonaa doolɗoowo dow maɓɓe, sey ɓe njaɓa diina be doole, sey ɓe njaɓa iimanaaku be doole, Allah hokkaay ma baawɗe maajum. Illa man tawalla wa kafar, laakin on ɗoyliiɗo, hufri, fa yu'adhibuhu Allahu al-adhab al-akbar, Allah yangitan mo yangada caatuka. Illa man ɗo, istisna man o wona o munqati, naa o muttasil. Nden maana maako hokka laakin. Laakin maana wi'go amma on ɗoyliiɗo, firliti, hufri, jaɓaay ko ngadduɗaa, Allah on wi'ete marɗo fii maako, e ko o watta mo bo, o yangita mo yangada makka, holli yangadaaji duniya ɗo kam pat yangada pamara. To hoocanno nyawuuji ko duniya taga yimɓe ɗon nyawa ɗo, bone nyawu man pat yowa goɗɗo gooto, kanko o rondo nyawu maɓɓe man. Walla bo dangay duniya fuu ko fuɗɗi, ɓe njowa ɗum goɗɗo gooto, kanko nani bone man, he'ay bone ɓii yiiteejo gooto haa laahira. Bone ɓii yiite gooto haa laahira ɗo, he'ay. Kanjum Allah ceniiɗo wi o yangitan mo al-adhab al-akbar, yangada makka ka irin muuɗum walaa dow duniya. Allah reen en ka. Inna ilayna iyabahum. Allah ceniiɗo wi, woni dow amin wartugo maɓɓe, faago e amin. Inna ilayna iyabahum, ay ruju'ahum, lortaaki maɓɓe, soƴƴitaaki maɓɓe, her am ɓe tammi wartugo. Wonɓe duniya ɓe, jaɓuɓe diina, saliiɓe diina, haa Allah ɓe tammi loraago. Walaa calotooɗo loraago haa Allah ceniiɗo. Thumma inna alayna hisabahum. Hooti bo dow amin korose maɓɓe woni. Maana an kam Muhammadu, waazu woni ko maaɗa an kam, kanjum kuwata, naa goɗɗum feere. E to a waazake jaɓuɗo be mo jaɓaay pat, loraago maako her am, kiitaago mo yawmal qiyama bo haa am tammi waɗgo. Bismillahir Rahmanir Rahim. Wal fajr wa layalin ashr, wash shaf'i wal watr wal layli idha yasr, hal fi dhalika qasamun lidhi hijr. Allah ceniiɗo wi wal fajri, o hunori fajira, buulol. Wakkati ni jemma ɗon wurto haa nyaliwma nasta. Allah hunori be wakkatiyel ngel, ngam woodi baawɗe Allah kulniiɗe woni haa wakkatiyel maajum. Wa layalin ashrin, Allah hunori be nyalɗe 10 layha. Diga aran layha haa balɗe 10, 10 layhotoɗen ɗo, Allah hunori be nyalɗe man ɗe 10. O hunori be jayngol subaha yaake buulol seekata ɗo, be nyalɗe 10 barkiɗinaaɗe haa lewru layha, ngam nyalɗe man ɗe ɗum nyalɗe mawɗe tilimɗe ɗe yimɓe cuklorto be kuuɗe hijju. Fajira bo o hunori be muuɗum, ngam ɗum wakkatiyel ɓernde ɓii Aadama marta khushu. Wakkatiyel man ngel bo ngel hollan kuugal mangal haa nder kuuɗe Jawmiraawo subhanahu wa ta'ala. O hunori bo wash shaf'i wal watr. O hunori be foti be joori. Huunde duniya kam fuu nin non. Foti be joori. Ko jooɗi jonta nanta tafsir ɗo, imma en foti, imma en joori. Gootel ɓe mbi'a ɗum joori, tati joori, joyi joori, jeeɗiɗi joori, jeenayi joori. Foti bo ɗiɗi, nayi, jeego, jeetati, 10 ɗo dilla. Yo, Allah hunori maana be kuuje duniya fuu. Wash shaf'i wal watri. Foti be joori, huunde dow duniya ɗo fuu, imma nde joori, imma bo nde foti, to a limi nde kam, non tawata nde. To nden Allah hunori be kala ko woni dow duniya ɗo fuu, Allah hunori huunde maajum. Wal layli idha yasr, Allah hunori be jemma bo, kanyum bo to dilli. Jemma na nastan, ɓaawo man jemma man wurto. Walla bo jemma man ɗo to towoyi haa maɓɓi kala tagaale fuu, Allah hunori be wakkatiyel jemma nastata haa jemma maajum ɓaŋo, walla bo saa'i jemma wurtoto. To kuuje noy Allah hunori? Wal fajri, wa layalin ashrin, wash shaf'i wal watri, wal layli idha yasri. Kunayeeje ɗe kuuje nayi. Subaha, Allah hunori ɗum beetgol. Allah hunori jemmaaje 10 haa layha. Shaf'i be witri, foti be joori. Jemma yaake tottata dilla. Allah hunori be kuuje ɗe ɗo, o wi, "Hal fi dhalika qasamun lidhi hijr?" Yeli ka woodi ko he'ata hunayeere nde famna jawmu hakkiilo? Allah o hunaaki ma kalamul haq, qawlul haq, wa huwal haq. Kanko woni goonga, konngol maako woni goonga. To o hunaaki maana ɗum goonga, o huni be kuuje bakin kunayeeje nayi. O wi yeli ka woni her ko inna kuuje ɗe ɗo, hunayeere he'anan nde jawmu hakkiilo fuu. Heyyen ya Rabbana, o hunaaki ma, en jaɓɓe ko Jawmiraawo azza wa jalla wi, sakko ba o hunori kuuje cembiɗɗe ɗe ɗo. To kadi en ɗon mbi'a foroy haala hunayeere, ɓii Aadama julɗo kam hunortaako sey Allah. Wallahi, billahi, tallahi. Walaa goɗɗum. E amma Jawmiraawo ceniiɗo hunorto zaati mum, hunorto tagaale mum, ngam o wangina mangu maako her tagaale man, walla o wangina darjiɗingo maako ko o hunori maajum. Amma ɓii Aadama kam, sey Jawmiraawo o hunorto. Alam tara kayfa fa'ala rabbuka bi'ad? A yi'aay na no Allah waɗi Aadinko'en na? A yi'aay no Allah waɗi Aadinko'en? Aadinko'en ɓe ɗo, en janguɓe haala haa Suratul Ahqaf. Kamɓe ɓen annabi Hud waranno, wolwani ɓe dow diina Allah, ɓe njaɓaay. Ragare maajum Allah yofti hendu, ruuyni geelooɗi maɓɓe pat nattini. Sakhkharaha alayhim sab'a layalin wa thamaniyata ayyamin husuman. A yi'aay na, maana a nanaay, A anndaa no Allah waɗi aadinko'en? Hewtaaki ma na ya Muhammadu? Hewtaaki anndal ma no Allah waɗi aadinko'en na? Irama dhatil imad. Iram en ɓe ɗo, aadinko'en won artuɓe, won sakitiiɓe. Yo nda artuɓe man kamɓe woni Iram dhatil imadi, jawmu en darɗe towɗe. Allati lam yukhlaq mithluha fil bilad. Kamɓe woni ɓe yeru mum tagaaka haa dow lesdi. Allah ceniiɗo taguɗo yimɓe ɗo, o wi o tagaay bana maɓɓe, maapaago ɓalli, towgo darɗe, yimɓe towɓe mawɓe. Ngam ɓalli maɓɓe man towgo man ɗo, heɓi nde ɓe njaha ɓe itta hayre, ɓe ceha ɓe ngaɗa cuuɗi. Ɓe ɗonno ngona haa Mada'in. Ton ɓe ngonanno. Yo kamɓe man bo ɓe ngoodi sembe. Ɓe ɗo kuuwa gal lesdi Yaman ni ɓe ɓurata jooɗaago, ton ɓen man kalkirano. To ɗum wolwango yimɓe heefere e Makka, ban ɓe ngoni be annabiijo ni ɗo, ɓe nanaay no Allah waɗno ɓe ɗo man halkaaɓe. Wa Thamuda alladhina jabu sakhra bil wad. E Thamuda, naam. Allati lam yukhlaq mithluha fil bilad. Ɓen ɓe Jawmiraawo tagaay yeru muuɗum haa lesdi. Wa Thamuda alladhina jabu sakhra bil wad. E Thamudanko'en bo sehuɓe tapaare ngaɗi gure muuɗum haa Wadil Qura. Nokkuuje maɓɓe wi'eteno Wadil Qura, kamɓe bo ɓe sembiɗɓe no ɓe ngoodi anndal sehugo kaa'e, tapaaje ɗe ɗo, ɓe ngaɗa calaaje. Aaya ngoɗka wi, "Wa kanu yanhituna minal jibali buyutan aminin." Ɓe lattake no ɓe ceha her kooseeje ɗo, cuuɗi maɓɓe ɓe holɗini ɓe, ɓe njooɗo. Nokkuuje ɓe ngonanno man ɗo, haa nokkuure te Hijir, baynal Hijaz wa Tabuk. Ton ɓe ngonanno. E aran sehuɓe hayre waɗi karo en, waɗi kuuje ɗe ɗo, ɗum kamɓe arti waɗgo ɗum, ngam bo margo sembeeji maɓɓe. Wa Fir'auna dhil autad, a yi'aay bo no Allah waɗi Fir'auna na, jawmu jugge, imma jugge man ɗe o mbardanno yimɓe. Goɗɗo fuu ɓe ngaɗa jugge nayi, ɓe kaɓɓa junngo be kosngal, ɗo bo non ɓe ɗon janngita ɗum haa maaya, walla bo jawmu jugge man ɗo, jawmu sembe, laamu maako ɗo sembiɗi, waziri'en maako ɗo cembiɗi, ɗum nandina bana jugge. A yi'aay no Allah waɗi noone ɗe ɗo fuu na? Aadinko'en no Allah halkiri ɗum. E nonnon bo Samudanko'en bo no Allah nattiniri ɗum, halki ɗum. Fir'auna jawmu jugge no Allah ceniiɗo halkiri mo. Alladhina ɗagaw fil bilad. Ɓen ɓeetiiɓe haa lesdi, cali haala annabo'en, kufrani Allah ceniiɗo. Fa aktharu fiha al fasad, ɓe ɗuɗɗini bononda haa dow lesdi. Keferaaku, warngo, toonyange, ɓe ngaɗi ɗum haa dow lesdi. Fa sabba alayhim rabbuka sawta adhab. Jawma waanji dow maɓɓe noone yangada feere feere. Kalkaaɗo be ndiyam ɗon, kalkaaɗo be hendu ɗon, kalkaaɗo be siikaango ɗon, anwa al adhab, fa sabba alayhim. Allah wi o waanji, o rufi dow maɓɓe ɗo, an sawta adhab, noone yangada feere feere. Kanjum Jawmiraawo waɗi ɓe. To ɗum ɗo ɗum surngilgo yimɓe Makka man, salanaago maɓɓe ko annabiijo waddi ɗo ɓe njaɓata, ɗum yaama ɗum fe'ina ɓe haa ko nandi be ko heɓno ɓe ɗo maajum. Jawmiraawo ceniiɗo wi, "Inna rabbaka labil mirsad." Jawma o, o woni her nyuɗorde, maana nokku o yi'ata jeyaaɗo maako, huuwa ko yiɗi fuu, kanyum yi'ata mo. Ɗum woni nyuɗorde. Goɗɗo nastan saare ni, na goɗɗo ɗon nyuɗi, o anndaa ko o ɗo man ɗo woni. Oya bo ɗon kanyum bo laara mo. Non Jawmiraawo azza wa jalla be tagaale muuɗum fuu. Walaa ko goɗɗo huuwata o birnoriiɗo Allah ceniiɗo. To Allah o woodi mirsad. Nokku o yi'ata jeyaaɗo maako, kanyum yi'ata mo. Fa ammal insanu idha mabtalahu rabbuh. Ɓii Aadama to jawmiiko jarribake mo, fa akramahu, hormini mo, wa na'amahu, neemini mo, hokki mo jawdi, hoyeende, ɓiɓɓeeji, duniya maako ɗo feeci, no o wi'ata? Fa yaqulu rabbi akraman. O wi'a jawmam teddini yam, yiɗi yam. Ko hokkeego duniya we'itindu ɗo, o fassira ɗum be yiɗeego Allah ceniiɗo. Allah on yiɗi mo. Allah on yiɗi mo, ngam man hokki mo ɗum ɗo, o ƴaggoro be maajum. Wa amma idha mabtalahu, e to Allah jarriborake mo be ɓilla duniya, fa qadara alayhi rizqahu, ɓilli dow maako risku maako, o nyamra bone, o yarda bone, haajeeji maako kumtata be koyɗum, ɗum bo ɗum ɗon saɗi haa dow maako. To wakkati man bo ko o wi'ata? Nden bo fa yaqulu rabbi ahanan, o fassira ɗum o wi'a, jawmam yawnake yam, meeɗini yam. Allah hokkaay yam ko mi nyaama peeciiɗum, hokkaay yam ko mi yara dow feecaare. Ɗiɗi man fuu tafsiruuji man ɗi boofon. Ɓillaneego, na ɗum wanyeego. feecinaneego haa duniya bo, naa ɗum yiɗeego, ɗum jarrabuye. O les jarrabuye woni, o bo les jarrabuye woni. Ko ɓe jarraba man tammi wangingo natiija ɗo, kanjum woni daraja maɓɓe haa Allah ceniiɗo. Kanjum woni qiima maɓɓe haa Jawmiraawo ceniiɗo. To ɗo ɗum sifa ɓii Aadama keefeero on mari sifawol man asli maagol. O nuɗɗinaay ummungal. Kanko kam nde darngal walaa, karaama haa maako kam, be toskaare fuu, ɗum geɗe duniya man ɗen. To ɗe peecake ma, goɗɗo hormi. To ɗe hannde tampi ma, goɗɗo man o lattake kanko kam o ganyaaɗo haa Allah ceniiɗo. Amma muuminiijo kam, karaama haa maako kam ko Allah tammi horminirgo mo haa laahira ɗum. Hokkugo mo o ɗowano Allah haa duniya ɗo, hokka mo aljanna to o maayi, o anndi kanjum woni karaama maako. O kam Rabbi akraman o wi'ata ɗo ma, o ƴaggoro be maajum. Rabbi ahanani bo, kanyum bo o ɗenƴo dow maajum. O hultora, waɗa mo Allah ceniiɗo yiɗaa mo, ngam maajum hokkaay mo ɗum ɗo. Non ɗum woni haa kala ɓernde mo walaa diina fuu. Kalla, Jawmiraawo waɗi rad'u, tappi caaliika man. Kalla, naa non fii woni. Cotte haa numo ngo. Luttugo mon ni jawdi ɗum woni hormineego. Ɓillaneego bo ɗum wanyeego haa Allah ceniiɗo, ɗum soynde hormineego. Kalla, taa nume ɗum, taa ngikke ɗum. Naa non ɗum wa'i. Jawmiraawo ceniiɗo wi'i, kalla, ɗum tappugo numo ngo ɗo man ngo heeferɓe mari ɗo, kango man ngon woni naa ngo saahiingo. Nden Allah ceniiɗo holli ɓe ko tullata aybe ko ɓe ngatta. Bal la tukrimuna al-yatim. Allah ceniiɗo wi'i, on kormintaa atiime'en. E mo woni atiimeejo? O baaba mum maayi, o balingaaki. Debbo o gorko fuu to baaba maako maayi, o balingaaki, o atiimeejo. Haa nyande o balingi, atiimeeku man itto. To Allah ceniiɗo wi'i, on kormintaa atiime'en, enɗoɗon ɓe, mballon ɓe, rabboɗon ɓe, kollon ɓe laabi ɓe lattorto ɓe worɓe, kamɓe bo on ngaɗataa ɗum. Wala tahadduna ala ta'amil miskin. On colnataa hoore mon dow nyamnugo miskini'en bo. Nyamnugo mo walaa nyamdu non non defaandu ndun nafata mo, ɗum neldugo mo yeeru haa saare maako o defa o nyaama, kanjum man ɗo on colantaa ɗum. On ngiɗnataa ɗum hoore mon, sakko mbi'on goɗɗo bo waɗa ɗum. E dow ton fahin, wa ta'kuluna turatha aklan lamman. On nyaaman jawdi ndongu bo nyaamki caatuki. Jawdi ndongu to ndi waalake, ko nyaamata tan ngatton. On nyaaman ndi, on ƴamataa ndi halal ndi haram, nyaamgo timmina. To, ko woni non, ɓii Aadama hooca ndongu geɗal mum, masalan to o bandiraawo, o hamma, kanko bo o donoowo, yo o rondan be ɓikkon pamaron, hooca geɗal maako o nyaama, o hooca geɗal ɓen latti e famarɓe bo, o nyaama geɗal muuɗum bo. To, ngam ɗabiya Arabɓe no wonno kam, ɓe ndokkataa ndongu haa debbo. To jawdi waalay kam, debbo geɗal muuɗum walaa. Ɓinngel pamarel bo walaa, hidde mawna tawa ɓe nyamdi. Kanjum Allah ceniiɗo feli. Jawdi atiime man ɗo, nyamgo ndi ɗum nyamgo yiite, naa ɗum nyamgo khayru. Wa tuhibbuna al-mala hubban jamman. On ngiɗi jawdi bo yiide saatunde, Jawmiraawo wi'i. Yiide saatunde ngiɗɗon jawdi, coleengol e eeleende. Ɗum bo ɗum nyimgo ɓiɓɓe Aadama'en dow dawkiɗinaaki dow jawdi. Yiɗgo jawdi man ɗuuɗɗum haɗa goɗɗo rewgo Allah. Jawdi be umrooje mum, Allah be umrooje mum. O laara umroore jawdi man ɗum, o huwa. To yiɗgo jawdi man ndi ɗo nder ɓernde mum, haa yottina ɗum deydey fodde nde ɗo, kanjum man Jawmiraawo azza wa jalla nyiŋi. Kalla idha dukkatil ardu dakkan dakka. Jawmiraawo wi'i kalla, lortugo, maana curngile, onon woytuɓe, curngile, cotte haa ngonɗon. Yeeso mon kuuɗe mawɗe, kuuje mawɗe kulniiɗe, kanje wi'ete darngal. Allah ceniiɗo kanjum fuɗɗiri be ko lattoto ni nattugo lesdi ndi to haa darngal daro. Kalla idha dukkatil ardu dakkan dakkan. Allah ceniiɗo wi'i to lesdi ndi, ndi mornyitaama, ndi tappaama, tappindirande ndi fuu maari ndi mornyo ngam ndi timma. Ɗo alaama daraago darngal. Ɓaawo to ɗum waɗi, na ɗum siryaaji yimɓe ngurto, wa jaa rabbuka wal malaku saffan saffan. Jawma wara, malaa'ika'en bo saffuuji saffuuji. Malaa'ika'en ngaran saffuuji saffuuji. Jawmiraawo waran ngam kiita, malaa'ika'en bo ngaran kanyum man bo darngal maajum. Wa jaa rabbuka wal malaku saffan saffan, wa ji'a yawma idhin bi jahannam. Nyande man jahannama e nge wadde kange bo, ngam heeferɓe ngi'a nge. Nge ɗon dase. Yu'ta yawma idhin bi jahannam, laha 70,000 zimam, ma'a kulli zimamin 70,000 malakin yajurrunaha. Sugeeji ɗoworli ɗo, 70,000, gootol pat malaa'ika 70,000 ɗon jogi, taa nge nyaama bani Aadama. Nge wadde nyande darngal. Yawma idhin yatadhakkarul insan. Nda nyande nde Allah ceniiɗo wi, kayre ɓii Aadama siftorta ko o huuno dow duniya boɗɗum be kalluɗum. Wa anna lahu dhikra. No yaake siftorgo man nafrata mo? Haa ɗo o siftori o juulayno o juula na, o waɗayno zakka o waɗa na, o hijjayno o hijja na, noy ɗumejum siftorgo man nafata mo haa ton? Saalake. Fatatil awan, na ɗum yaakeyel ngol o heɓata kuugal, o huwa o naftoro ngam sa'i siftorgo kam haa dow duniya wonno. Wala naftoraago be siftorgo maajum. Yaqulu, o wi'a, ya laytani qaddamtu li hayati. Ni no ni min bo mi kuunoɗo bongal haa ngeendam am. Taweno ni mi qaddamniɗo hayru haa ngeendam am duniya, haa mi tawa haa ɗo. Na wala ko ɗum nafata. Fa yawma idhin la yu'adhibu adhabahu ahad. Jawmiraawo wi nyande man nde, Allah ceniiɗo yangirta yangada maako gooto. Fa yawma idhin fi dhalika al-yawm laysa ahadun ashadda adhaban min ta'dhibillahi man asa. Wala goɗɗo ɓurata saatugo yangititgo, diini yangititgo Allah her gedduɗo mo nyande maajum. Wala yangada ngoɗka he'i ko Allah watta ɓen luutɓe mo haa nyande man nde ɗo. Wala yuthiqu wathaqahu ahad. Wala bo kaɓɓoowo be callalli ɗi bana yeru ko Allah ceniiɗo wi'ata ɓe kaɓɓa keefeero haa nder nyalde man nde ɗo nder yiite. Ɗo kam wuttudu yimɓe toonyiiɓe. Muumini'en bo, kanyum bo nda haal mum. Ya ayyatuhan nafsul mutma'inna. Ya an yonki de'ititki dow diina muuɗum. Mutma'inna, ki woodi ɗumaniina. Ya nafsu ceniiki. Al mutma'inna bi wa'dillah, de'itirki be wa'adu Allah ceniiɗo. Hande kam wala kulol, wala suno. Yaake yonki wurtoto haa duniya ɗo, moodi ɓe mbi nden ɓe konngol man wi'ete ɓii Aadama, irji'i ila rabbika radiyatan mardiya. Azra'ilu ɗo hooca yonki, o ɗo wi'a ɓii Aadamaajo konngol bongol, ya yonki ceniiki, dewki Allah ceniiɗo, hande kam irji ila rabbik, lora haa jawma, amma lorande man bo radiyatan mardiya. A gerdiiɗo, a gerdaaɗo an bo haa Allah ceniiɗo. Allah hokku en nango konngol maajum. Fadkhuli fi ibadi, nastu haa nder jeyaaɓe Allah, laaɓɓe saalihiina en. Wadkhuli jannati, nastu bo nder aljanna. To yonki maaynaama, Azra'ilu hoo'iki, yonki man ki yaare haa Illiyun. Maɓɓitaneeki babal ki jo'ine ton. Yonki man tawa innde woɗɓe haa duniya maaynoɓe kam pat ton. Ɗum anndindira, ɗum heɓtotira, ɓe ƴamƴamtira habaru duniya. Toye waane? To ɓe mbi waane ɗon duniya, yonkiiji man ceyo. To waane ɗon duniya kam, ɗi ceyo. Toye waane? Waane maayi. Ɗi anndi yonki man waraay haa maɓɓe, haa ɗi ngoni ɗo, yonki man ka ɗon haa sijjin, ka ɗon haa yiite kanyum kam. Nden bo ɗum suno. Ndaa ni, fadkhuli fi ibadi, yonki man ki wi'e nastu nder jeyaaɓe Allah laaɓɓe ɓe. Wadkhuli jannati, nastu bo nder aljannaaji Allah ceniiɗo. Allah hokku en aljannaaji ma. Bismillahir Rahmanir Rahim. La uqsimu bi hadhal balad. Allah ceniiɗo wi o hunori be lesdi Makka ngam hormingo lesdi man ndi. Wa anta hillun bi hadhal balad. Annabiijo bo sallallahu alaihi wasallama o wi a dagnanaaɗo lesdi Makka man ndi ɗo omtugo ndi. Wa imma a koɗowo ndi, hillun man, anta hillun bi hadhal balad, maana a koɗowo nder maari, joɗɗa nder maari, omta ndi. Ɗum ɗo Allah anndini annabiijo diga ɗum waɗaay. Fathu Makka waɗan. Allah bo duŋano mo.